ya, aku habis beli mesin capit. Nah, mesin capitnya ini nggak bisa pakai batu baterai yang A3, biasanya yang bundar, yang gede itu yang apalah. Tapi ya aku nggak pakai batu baterai, aku pakainya power bank juga bisa. Dan di sini juga ada cesarnya. Kalau mau dicolokin juga bisa, tapi aku pakainya power bank. Oh ya, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe, dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Oh iya, untuk ngambil koinnya di sini guys, di pinggiran sini. Lalu tombol on off-nya di belakang sini, sama untuk nyolokin kabel ininya itu di belakangnya sini. Langsung aja kita mainin. Oh iya, kalau mau masukin lagi di atasnya sini guys, ya kalian lihat tuh di atasnya sini. Oke guys, buat masukin bola-bola atau boneka yang lain-lainnya gitu, yang kecil yang bisa dicapit dan bisa dimasukkan ke sini. Aku sekarang ambil yang merah. Ini tombolnya untuk ke atas sama ke bawah. Kalau ini ke kanan sama ke kiri. Lalu ini ke depan, ke belakang. Nah, begitu guys. Oh ya guys, ini capitannya itu talinya itu menggunakan rantai yang kayak rantai yang dijual di kalungan itu, yang orang jualan mainan pakai motor ya, atau gerobak, atau bisa sepeda juga. Itu tuh rantainya ada di situ. Jadi itu kayak gini nih guys, rantainya tuh kayak gini tuh, kayak kalung-kalungan yang jual mainan gitu. Lalu ini rantainya satu ke bawah. Kalau kita ke bawahin capitannya, satu rantainya itu bakal ke bawah, satunya ke atas, dan semakin dari kecil semakin membesar sampai bawah, sampai mentok. Nah, kalau sudah dicapit, nanti capitannya bakal kebuka. Kalau sudah kebuka, ditarik saja gitu. Nih, aku bakal ambil warna favorit aku, warna biru. Guys, ini tuh mainannya seru nggak seru itu kecuali mood kalian aja. Kalau misal kalian nggak bisa cara mainnya ya agak susah, jadi kayak nggak bisa gitu. Tapi di dalam boxnya ini itu dalam boxnya itu udah ada caranya, tapi pakai bahasa Inggris. Kalau nggak salah aku tuh beli kemarin 450.000. Kalau nggak itu 350. Iya. Habis itu kalau misal kalian jadi guys, ini tuh tipenya ada 2. Jadi tipenya itu sama sih ukurannya, cuman beda gambar aja. Ini warna ungu dan ada satu lagi yang warna pink. Aku mau beli pink, tapi pinknya itu terbaru, jadinya sold out atau bisa dibilang habis gitu. Nah, harganya sih sama aja, cuman gambar yang di dalamnya itu beda sama warnanya. Cara mainnya juga sama, terus ada kayak gininya, kayak gini sama, tuh ada lampunya. Cuma yang bedanya itu cuma warna sama gambar gitu guys. Oh ya guys, sampai sini dulu ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye, see you.